Cab Junta, building better Africa. Kodi izi zikuchitikadi? Tikuonatu komanso kumva zimene zikuchitika pa anthu amene timawawerengera kapena kuwaganizira kuti ndi a team blue. Onsewa timawaganizira kuti ndi osapota a chipani cha DPP. Apapatu ndikunena za kuwukirana kwa Comrade Mtanyiwa komanso Game Changer. Zonsezi zadza pamene Comrade Mtanyiwa anadzudzula Professor Arthur Peter wa Mutharika kamba ka zinthu zina zimene zikuchitika ku chipaniku. Koma apa tikuona kuti Karonga Boys yabwera poyera kumudzudzula Comrade Mtanyiwa, amene ali mtsogoleri wa Limpopo FM komanso amene ali presenter wa program ija imene imatchedwa kuti Nkhanga Zaona. Tikuonanso apa Game Changer akubweranso mkati nayenso kuzamudzudzula Comrade Mtanyiwa kuti izi zisapitirire. Koma zambiri kuti mudziwe kuti chimene chatsitsa kuti njovu ithyoke nyanga, muchidziwa kudzera mu video imeneyi. Onerani video iyi ndi kumva tsatanetsatane wa nkhani. Pangani share, like kuti ena zisawaphonye. Amalawi anzanga, amuna ndi akazi, mmawa uno ndafuna ndipange respond kapena ndiyankhe uthenga umene apereka a Moses Kunkuyu. My brother, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti tamangodyani, koma osayiwala kuti kwasala miyezi 7. Amalawi tikulira, Amalawi tikuzunzika, mafuta kulibe, chimanga ndi 80,000. Amalawi tikuvutika, feteleza sitinapeze, and feteleza ku mashopu ndi 160, 150, 130,000. Amalawi akuzunzika, mafuta a galimoto tikumafika pogula 12,000 1 liter. Amalawi akumva kupweteka, sopo amene amagulidwa pa mtengo wa 70,000, 70 kwacha, lero ali pa 700 kwacha. Amalawi tikumva kupweteka, bread amene amagulidwa pa mtengo wa 500 kwacha, lero ali pa 2500 kwacha. Amalawi tikumva kupweteka, shuga amene timagula pa 600 kwacha, lero ali pa 3000 chakuti. Amalawi tikumva kupweteka kwambiri. Ndiye ndimafuna mmawa uno mtero kunena kuti boma lanu mmene linayambira kuphulisa zithupsa 2020 kuzafika lero, ikuphulisabe zithupsa, and zithupsa zimene mukuonazo ndi za anthu osauka. Inu mukugula zimagalimoto, mukuphulisa zithupsa. Inu mukumagula ndi kumanga zimalodge zodula, muti mukuphulisa zithupsa za Malawi. Inu mukulemba chana anu ntchito, kugula nyumba ku Dubai, kusangalala, kusekula makaunti amadollars maiko akunja, mukuti mukuphulisabe zithupsa. Mukuyendera zimagalimoto zathu za boma, mafuta mukulandira ochuluka pa mwezi, kulemerera dziko lino, mukuphulisabe zithupsa. Dziko lino lafika posauka. Inu aKunkuyu ndi apresident anu ndi nduna zinzanu mwafika pokhala mabillionaire, mukuphulisabe zithupsa. Do you think we Malawian titha kukhala zitsiru zomamvesera uthenga opusa ngati umenewu? Ine ndi Game Changer. Amalawi anzanga, ndizomvetsa chisoni kuti Mmalawi lero atha kupezeka omaombera m'manja mawu auchitsiru ngati amenewa, akuti yayi, tinabwera ife kuti tikonze dziko lino, and 5 years chimene achita ndi kulemba cha anawo ntchito, 5 years chimene achita ndi kukhapa anthu, 5 years chimene achita ndi kupha anthu, 5 years chimene achita ndi kukweza katundu momvetsa chisoni dziko lino, 5 years chimene achita ndi kupereka ndalama kwa anyamata azikwanje mdziko lino, 5 years chimene achita ndi kuzunza nzika za dziko lino. Therefore wina mopanda mantha ndi kusowa nzeru ndi umunthu ndikumakayima kumanena kuti ya, ifeyo tikuchita bwino, ifeyo tikuphulisabe zithupsa, cholinga munamize ndani? Anthu oyipa, masataniki ngati inu. Ineyo ndi Game Changer. Ndimafuna Malawi ndinene chonchi: atabwera Chakwera Nthawi imene amapanga kampeni yawo, ife titha kumabwereza zimene amayankhula. Amanena kuti, "Amalawi, thumba la fertilizer limene Professor Arthur Peter Mutharika akukugulisani pa mtengo wa 19,000 yakwera, munthu amene ngwakuba. Mukandivotera ine, muzayigula thumba lomwelo pa mtengo wa 4995." Mwayiwala, Malawi? Munthu amene amanena kuti kumene kumapangidwa fertilizer, kumene kumagulisa fertilizer ko amakudziwa tere, Peter Mutharika ingwakuba. Ino aKunkuyu munali kuti? Masa munali pomwepo nthawi imeneyo muli national campaign director wa MCP? Amalawi, timauzidwa kuti shuga amene timagula ifeyo pa 500 kwacha tikuberedwa, wakwera kwambiri. Shuga akatenga boma Chakwera azafika pa 250. Tayiwala ife? Amalawi, timauzidwa kuti buledi sitingamagule pa mtengo wa 300, wakwera kwambiri, tikuyeneka kuti tayavotera Chakwera, tiyembekezere kusintha. And amabwereza bwereza kuti, "Mukangovotera ine Chakwera, kusintha kumene mwakhala mukukuyembekezera mudzakuona." Lero buledi uja timamugula pa 400 uja wafika 3000 m'mashopu. Amalawi, amatiuza ife kunani mafuta agalimoto amene mukugula pa mtengo wa 700 kwachawa akukwera kwambiri, anthu awa ndi akuba, anthu awa ndi ononga. Mukavotera voti yanu pa ine Chakwera, mafuta wa adzasika fika pa 400 kwacha. Lero mafuta aja tikuagula 12,000 ma black market, tikuagula 9000 ma black market, sakupezeka. Sakapezeka ndekuti ma filling station zinyengo zikuchuluka kwambiri. Amalawi, timamva kuna kuti azakhwimisa ntchito zachitetezo ku dziko lino. Lero anthu akukhapidwa zuwa likuswa mtengo, wa polisi ali pomwepo kupanda omangidwa. Dziko lasanduka la zigawenga. Amanena choncho kuti iwo azasintha zinthu dziko lino. Amatiuza ife kuti dziko la Malawi lizakhala dziko la mtendere komanso dziko la democracy. Lero wina akangoti wadzuka kuti apange msonkhano kapena ma demonstration pa Central Region, zikwanje zikubwera kutema anthu, kukhapa anthu, kuphwanya zinthu. Dziko lake lomweri? Ndimafuna Amalawi ndiyankhule chonchi: aKunkuyu pamodzi ndi aChakwera ndi timu yawo ya Malawi Congress Party akunena kuti iwo tiwapasenso voti ina. Anene chimene iwo apanga kusatira zimene amatilonjeza kuti mafuta agalimoto azasika, chimanga chizasika, fetereza azasika, umoyo uzakhala bwino, azalemba anthu ambiri achinyamata ntchito, democracy izakhazikika, chitetezo chizakhala pena paliponse, maphunziro ndi azakhala mbwe, ngakhaleno masekondari azamangidwa pena paliponse. Atiuze ndi chani chimene achita kuchokera mu zimene iwo anatilonjeza. Asamatiuze ife za zithupsa ya, atisiye ndi zithupsa zathuzo, chifukwa mu nthawi imene amalamulira Professor Arthur Peter Mutharika, ndi zithupsazo timakagula buledi 300. Ndi zithupsa zimene akuziphulisazo timakagula fertilizer 20,000. Ndi zithupsa zimene akuzinenazo, Amalawi timagula matemba malo 100 kwacha. Ndi zithupsa zimene akunenazo, Amalawi timagula chimanga 50 kg 7000 kapena 6000. Mukukumbukira inu posachedwapa? Ndi zithupsa zimene akunenazo, forex imapezeka mdziko lino, inflation idali pabwino, china chilichonse chimayenda bwino. Ndi zithupsa zimene akunenazo kuti akuphulisazo, Malawi amakwanisa pa mwezi kulowesa magalimoto opitirira 70,000, sonyeza kuti mabizinesi amayenda bwino, forex imapezeka, aliyense amapanga zache, mayendedwe anali abwino, mafuta anali ochipa. Ndi zithupsa zimene amazionazo, ineyo ndi game changer. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti awa a MCP akuti boma lawo likuchita bwino, tiwapase voti. Aliyense wa MCP, kayabwera ndani, kayabwera ndani, muziyafunsa funso kapena iniwa muzizifunsa funso mukayang'ana dera la kwanuko kuti kodi pa zaka 5 MCP kuno yapangako chani? Pambali ponena kuti no, aKunkuyu ndi billionaire panopa, ndunazi ndi mabillionaire panopa, aChakwera ndi billionaire onyansa panopa, akuluakulu a MCP alemera ndi zindalama zathu, misonkho yathu, mathandizo ochokera kunja, alemera ndi anthu opsa kwambiri, ali ndi zindalama, mangazi, mahotela, malodge, kugula manyumba, kusagula maakaunti maiko akunja. Ife tidakali pomwepo. Kuti akwaluko apanga chani anthu amenewa? Kaya mundimvesesa kaya? Pambali ponena kuti chimanga chimene timachipeza pa 6000 lero tikuchigula 70,000, anthu akufa ndi njala, chimanga alibe. Malipiro ndi omwe aja, apolisi akuzunzika, aphunzitsi akuzunzika, ma civil servant akusauka, tisanena anthu ogwira ntchito mwa anthu mwa amwenyema ndi akuzunzika koopsa. Ena akuti no, iyayi, tikuphulitsa zithupsa, pamene zithupsazo anazipeza Amalawi tikudya masana, mamawa komanso madzulo. Amalawi tikumakwera ma transport mosavuta, Amalawi tikumayenda kumapita maiko akunja popanda vuto, mapasipoti akupezeka, ma licence tikutenga. Zona zimeneza Malawi wanzeru azikanena kuti iyayi, zimene akunena Kunkuyu ndi boma lawo lakumba, boma la nkhanza, boma lokhapa, boma losafuna democracy, ndi zona? Sindikuziwa. Ine ndimafuna nditero, ndiwauza Kunkuyu kuti Malawi, we are not blind, and zonse zimene mukukamba ndi mbwerera kwa Amalawi, chifukwa mukanati muzikamba lero kuti ife tinakuwuzani kuti fetereza amene mukugula 20,000 apita Mutharika wakukudulisirani, lero lino fetereza uja mukumugula pa 9000, ndiye kuti boma ndiliti? Bwezi tikuti boma ndi lomweli. Lero lino fetereza amene timamugula 19,000 lero ali pa 150. Mufuna mutikakamize kuti tinene kuti boma ndi lomweli, tinene kuti tizavotera pamene popo? Ife zisiru, amisala, ozungulira mitu? Mukati muzitiuza kuti yayi, mafuta timanena kuti akwera aja amene mumagula mboma la Peter Mutharika 700, ife taasisatu, lero ali pa 300, boma ndiliti? Bwezi tikuvomera kuti lomweli. Lero mafuta aja tikugula 12,000. Mufuna ife mutikakamize tikavotere zawo chitsiru zimenezi? Kodi ngati mwalephera kukonza pa 5 years yanu yoyambirirayi, imene mwina mwacha mukanati muziluma nkumapeperera pomafunanso 5 years inayi, nde iyo nakuti achakwera kupitayi, mufuna mutiphe, mutiononge, mugulisa dziko lino? Kodi nkhani za nyanja zikuyenda bwanji? Ine ndi Game Changer, ndikutero. Imene ndisiya apa. Ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti Amalawi, kuli bwino kubwerera kumene ife tinachokera. Fa kumene kuja timagula chimanga 50 kg thumba pa mtengo wa 7000, 6500, lero ndi 70,000. Amalawi, kumene iMCP akudana nako kuti timazunzidwa kuja, forex imapezeka ndipo zinthu zinali pabwino, anthu timapanga mabizinesi athu, zimatheka. Lero mabizinesi anatha. Ndiye kuli bwino kubwerera kumene kuja, mabizinesi athu abwerere. Amalawi, timagula bonya pa mtengo wa 100 kwacha pa mulu waukulu kwambiri. Lero mulu wa matemba okwana 10 kapena 9 tikugula 500 kwacha. Kuli bwino kubwerera ku 100 kwacha kuja, muluso machuluka. Amalawi, timagula okomani. Okomani ndi ufa uja umayikidwa mjumbo uja. Timagula ufa umene uja pa mtengo wa 300 kapena 400 pa 1 kg. Lero ufa umene uja wafika 2200. Kuli bwino kubwerera kumene kuja. Wina asamatiuze za uchitsiru ngati ana kunyumba kwacha ife iya kaminimvesesa. Amalawi, kaya timauzidwa ife kuti mafuta a galimoto azachipa, lero afikapo nyasa. Timauzidwa ife kuti dziko la Malawi kuzakhala chitetezo, lero anthu akungophedwa, anthu kumaomberedwa, boma osamanga wina aliyense, anthu nkumakhapidwa, boma osamanga wina aliyense, anthu nkumangoyang'anira, anthu nkumangophedwa, anthu nkumaberedwa, anthu nkumazunzidwa. Koma ndiye ukazuzula, ndiye kumangidwa, kukhala bwenzi la polisi fachanu kutizuzula. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti kuli bwino kubwerera kumene tinachokera kuja. Ndifuna ndimalize ndi mawu awa. Amalawi, masiku 2 apitawa kunatuluka audio imene anatulusa bambo Ntanyiwa pa Nkhanga Zaona, imene amanena kuti kumangidwa kwa olemekezeka vice president a DPP Agangata, mapropaganda onse amene akupita kumeneku akukonza ndi olemekezeka a Paul Gadama. Ndimafuna ndiwawuza Ntanyiwa, choyambirira ndimakulemekezani kwambiri, ndinu munthu wamphamvu, koma ndimafuna ndikuwuzeni kuti musabalalike. Ngati Limpopo FM sopano yamba mabizinesi kuti kukabwera azimayi onena kuti mutilengezere malonda, ndalama ndizi, munene kuti tili ndi matako akuluakulu, muzilengeza, mungonena, and mukalandira ndalama kuti ipisani wakuti wakuti, choyambirira muyang'ane reputation yanu kuti ndiyotani. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti nkhani yokhudzana ndi Agangata ndimaganiza kuti tu ndi nkhani ya personal, osatinso ya ndale. And ndiyankhule choncho kunena kuti nkhanizo zili ku khoti. And kodi nkhani mmene Azawerengereredwa. Ndinali komweko ineyo. Zikukhuzana bwanji ndi kuti wina akupanga a propaganda kuti azimuzembera wina? Ndimafuna ndiyankhule chonchi: mwina a Ntanyiwa sakuwadziwa a Gadama, kuti aGadama ndi munthu amene wakhala over 20 years mu chipani cha DPP. AGadama ndi munthu mmodzi amene akhala akupembedwa ngakhale ndi MCP kuti apasidwe unduna, ngakhale uvice president, nkumakana chifukwa chokonda DPP komanso chifukwa chokonda Professor Arthur Peter Mutharika. Amene mukunena kuti akupangiridwa upowa akhala mmene mu zaka sizinafike ngakhale 4 kapena 3, right? Uyu amene mukumunena iwo akhala 20 years. Ine ndimafuna mtero kunena kuti no, inu aNtanyiwa, tazifufuzani chabwino. Mukapasidwa ndalama kuti yankhulani muyipiseni wakuti wakuti, muziganiza kaye, chifukwa ifeyo tili pa ground pano kuti tiyambe kuyankhula kusanthakula za anthu amene amakutumani kuti ziyipisa ndawa, zipisa ndawo. I think mwina sizikhala bwino, mwina simukuzidziwa. Posachedwa paenda nakutumbani kuti muyipise mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti wakalamba. Ine ndinayima kususana ndi maganizo auchitsiru kataberewa. Ine ndimangofuna ndikuchenjezeni, bwana Ntanyiwa, kuti masiku ano mwatayirira, mwasokonekera, simukudziwa chimene mukufuna. Achibwene, ndalama za lero zimene anthu angakupasani simuzadya mpaka kalekale. Chimene Amalawi akufuna ndi kuwauza choonadi komanso kupereka mawu amanga ndi okonza dziko mu nthawi imene dziko tikuyembekeza kuti tikavote. Tamlimvesesa kaya? Ndinamva chisoni kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: mwina Ntanyiwa sakudziwa kuti munthu amene akumunenayi ndi ndani, munthu amene isamayankhula china chilichonse. Ndipo mwina nditati ndiyambe kukusanthakulirani kuyambira tsiku la convention, chinachitika ndi chani, kuti mwina ena akukutumaniwo kuti zinakhala bwanji kuti zikhale mmene zililipo, inuyo muzizidwa kwambiri. Koma ndisanapite patali, ndikupempheni mubwere ku South Africa, mubwere kuno ku Malawi kuti muzizaona ndi maso zochitika, osati kumvera pa foni kapena kukopangidwa haya kuti inuyo muyipise mayina anthu ena. Ndi mulandu, ndi mulandu kuyipisa mayina anthu ena pa mulibe umboni. Koma ndimafuna ndikuwuzeni, mubwere kaye, mukalembese, mukhale ndi chovotera, mukavote, osamanamiza anthu kuti ayi, ndili kwa Chinsapo, iye ndili chakubalaksiku, ndikuyendayenda mMalawi. Mukukuyimbirani pa foni yanu ya nomo, ikuyitana ku South Africa komweko, koma kumatinamiza ife kuti muli ku Malawi kuno. Please, my brother, osavomera kuti mugwiritsidwe ntchito ngati chitsiru, mutha ngati makatani. Analipo anthu amene anayeserera kuti ayipise APM ngati Kondwani Nankhumwa, achina Dausi, achina ndani mukwazi, achina Grezida, anakanika. Ndimafuna ndikuwuzeni inu, kagulu kamene kakukutumani kwakuti ipisani akuti, muzifunse kuti ndi kamene kanakutumaninso kuti muyipise APM. Zakanika za yalephera gulu lija, akukutumani kachikena ipisani wakuti pa zifukwa zawo zimene akudziona. I don't know kuti mwina akumomba ife samayankhula mkuluyi, akumomba ife choti amathandiza Alomwe, amathandiza Atumbuka, amathandiza Asena, amathandiza Ayawo, amathandiza Angoni, amathandiza Achewa, amathandiza ana asukulu ochuluka kuwalipirira fees, akuthandiza ngakhale magovernors ochuluka kwambiri pafupifupi Central Region yonse. Mwina chifukwa chake chimene chakuopedwa. Ndimafuna nditero kunena kuti no, m'bale wanga, uli kutali, m'bale wanga, sukuziwa china chilichonse. Sindifuna kuti ndipite patali ndifathakule china chilichonse cha zimene zikuchitika. Sindikufuna ndifathakule zonse zimene mwakhala mukuyankhulana ndi anthu amene akutumaniwo. Sindifunanso kuti nditchule mayina for the sake of their reputation. I respect them so much, koma nthawi zambiri kholo likamachita chinthu chosowa ulemu, mwana samabwezera chosowa ulemu. Ndiye musamale kwambiri. Ndimalize ndi mawu awa mmawa uno: Amalawi, tiye tikalembese, tiye tiyembekezere mopirira kuti pakana tikavote. Zimene zachitika ku America, Trump kubwereranso pa mpando kuti akonzenso kachikeno dziko la America, chikhulupiriro chonse chimene anayika ma Americans mwa Trump, Amalawiso tichiyika mwa Professor Arthur Peter Mutharika this time around, either you like it or not. Koma zichitika zimenezi. Ndimafuna ndimalize motere: Amalawi, wina kamabwera kumakupasani chimanga, ziwani kuti si chake. Wina akamabwera kumatinamiza kuti mafuta ngambwingambwi, mafuta awo, kuseri kwa mafuta awo kuchitika katangale wakulu, anthu akuba. Komanso pambali pa chimenecho, amene azikunamiza ndi kuti ife tikuchita chakuti chakuti, sachitira mthumba mwache, ndi ndalama za boma. And asandipusise, ndibwera posachedwa pa ndiyankhula anthu amene wakatangale amene akupanga. Ndilibe nthawi yomusunga munthu akuba mchipinda. Ambuye akudaliseni. Koma ndangofuna ndichenjeze kuti director wa Limpopo FM, Mr Rufeyo wa Rufeyo, mukhale nawo pasantanyiwa kunena kuti Limpopo kuti ipite patali, musamatenge maboza ndi kumayipisa anthu ena. Mutiyipisira mbiri, chifukwa anthu amene asazaganiza mwa mtundu wina, zinthu sizizayenda bwino. Two, ndimafuna ndiwauze a Kunkuyu kuti we Malawians sife anthu opusa, sife anthu opepera, sife anthu osaona. Tikuona, timaona, osatipusisa. Ambuye akhale nanu. Zikomo. Club Junta, building better Africa.